Pada hari ini yang dirasakan oleh seluruh Bapak Ibu yang datang dan hadir dalam prosesi pelepasan jenazah atau pemakaman almarhum Bapak Syukur Bijak, Wakil Bupati Luwu dalam jabatan pemerintahan, to makaka bolong dan pangulu kada sekompleks Inan Batu dalam jabatan adat. Kembali kami mengajak kepada kita sekalian untuk senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada siang hari ini kita semua masih menyempatkan diri hadir untuk mengikuti, menyaksikan secara langsung, mengiringi doa pemakaman almarhum. Salam dan selawat mari kita kirimkan kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan senantiasa mengucapkan selawat kepada beliau. Semoga insya Allah di yaumil akhir nanti kita semua bisa mendapatkan syafaatnya. Nomba tu pangan inde te mesa, pangan ne. Ya. Tabe' tu min. Hoi, hoi, hoi. Hoi, bela. Hoi, bela. Hoi, kana. Hoi, kana. Tedong dipakatun bela. Tedong diraga-ragai riolo. Hoi, la tole tae. Jadi iatu tedongmi, pelae labami, makasolang mangka. Wah, patarrui mati, patarrui, palilingmi. Palilingmi. Kamu to tau kalau. Ianna purami paliling, palako pasangkinan. Kum nalese tedong, mate nalese tedong. Sinna. Iya, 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 hoi, hoi. Iya, hoi. Weh, delong, delong. Delong tedong, ah. Lu sudah ko, menang, menang. Oh, tidak itu. Weh, patarrui, patarrui, patarrui. Patarrui, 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 patarrui. Tidak. Patarrui. Tedong jomai boko, tedong jomai boko, de' macapa. Jadi anu le, pasti. mipasangkini, angke pura mipaliling. Parokko pasangkini, mipaliling. Ini bukan kota de lakona. Tera weh. Parokko pasangkini, angke pura mipaliling. Mabiring kamu, dai ala tolalan namai. Aduh, pelaelai tu tedong itu, pelaelai. Tedong jangan bahaya. Itu sengke tu. Woi, tedong jong mai, tedong jong mai. Bukai, bukai, bukai. Tedong lo mai. Iya, kamu te keluarga. Dai jo lalan tu lano lena te tau ma'paliling. Pela, pela. Halo, halo, halo. Hei. Ma'pela kamu le. Iya te tedong mangka diseroi talinganna tau na disampa. Dibala-balai te tedong susi te. Hei, tau lako. Tau, hei. Hei, mamasia tu tedong lako kalemi. Tembala-balai. Kode, den namorai ko mamasia tedong lako kalemi pogaui. Da, dai, dai. Dai mi bala-bala itu tedong. Bala riba mi karu, dai mi kaliki. Paling ke mabalo tu tedong. Yo. Iyo, iyo, iyo. Apa to mi bangke-bangke mi tu tedong, bangke mutu. Jadi pada te, parokko mi pasangkinan tu tedong, parokkoi. Lagi, pada makasola lako. Parokko mi pasangkinan tu tedong mi. Jo to pintu anu gerbang jo, parokko mi, sangke mi jo. Batasi mi tu, parokko mi. Deba, tu tedong. Emosi lu mau ganti rata dong dari kami. Rizal. Rizal, Rizal. Rizal, Rizal. Tabe' dibawa ampa' rokko sola to sibawanna. Tabawaki ampa' rokko, pajiongi balakajan. Sesuai dengan seperti biasa, bawai pangan. Kemudian kita semi te tau dako, na dialai te kotoran. Mintu' mi to mangkambi', mudesa tambai. Tabawai to wai rokko batu ibu, tabawai to pangan rokko. Ampa'. Bawai rokko, bawai rokko di tempat pemotongan. Iya, jadi tabe' lako kita sola ngasang. Susi tu napokada anak to makaka bolong ena, wattu dikua Papa Yudi, to kumua tabe' lako to balu sisola anak apa to ma'rapu. Jadi susi te mane male rokko te tedong. Da siapa mi bai rokko jolo te mai apa. Purapi nasangki melo giong anna rokko tu ampa' diballa jiong, belanna la taissa sola ngasang ia tu katadokkoran jiong inde to la katodokkoran ada' duka. Jadi iatu la rokko tabe' siamo, ko tae' tala sigorai bang. Iatu la jiong pertama, to iamo te mai Pote Bolong sisola mintu' to ma'rapu. Ma'penduanna pemangku ada', terutama pemangku ada' bolong. Ma'pentallunna jiona sesena agama, pegawai sara'. Ma'penna'pa'na jiona to ma'parenta lan te tondok, kapala desa sisola kapala dusun. Jadi, kutole-tole, iamoto sisola Bulu Londok, anna dampingi ketua, nadampingi wakil ketua, belanna iatu ketua la tontong inde te ungkendalikanni tu kegiatan inde te. Jadi tabe' pelaksana adat Bulu Londong ko la jiong duka. Kutole-tole, kukua tabe', tae' tala sigorai bang. Jadi iatu la ungkontrol jiong te, tabe' siamo lako kuporendenna Papa Yudi, la natiro jiong ianna sadiamo atau puramo disangkin te patuan, la nabenni informasi tu keluarga, anna bawai tu ampa' rokko, la natiro duka umba la dingimballai tu ampa'. Pura to, rokkomo to tu to balu sola anak kampona umbawai te mai pangngan na senga'-senga'na. Anna la tadokko jiong kutole-tole, jiona mai pegawai sara', to ma'parenta, pemangku ada', na pelaksana adat osong iamotu Bulu Londong. Kusanga maleso lako kita sola ngasang to, na lanna to la nadampingi wakil ketua, na belanna iate Pak Ketua, ko la inde te tu la ungkendalikanni te acara saba'. Sesuai dengan rencanata, iate prosesi acara pemakaman la dipogau' jo jam 1, pukul 13. Na tete jo limangki sudah hampir jam 11. Itu artinya lebih sedikit dari 2 jam waktu kita untuk mempersiapkan, termasuk menata tempat ini.